Чӑваш Енре «Симӗс Раҫҫей» акци вӑй илсе пырать. Иртнӗ эрнере унта Шупашкарти 61-мӗш шкулта вӗренекенсем хутшӑнчӗҫ. Тӑваттӑмӗш класа ҫӳрекенсем хутпа картон пуҫтарса ҫичӗ йывӑҫа сыхласа хӑварнӑ. Кашни шкулта ырӑпа усала уйӑрма, хӑюллӑ, сатур тата ыр кӑмӑллӑ пулма, ҫут ҫанталӑка упрама вӗрентеҫҫӗ. Шупашкарти 61-мӗш шкулта вӗренекенсем ҫак енсем ют маррине кӑтартса пачӗҫ. Пӗр класс ҫеҫ 400 килограмм хутпа картон пуҫтарнӑ. Артем пӗччен 100 килограмм хут илсе килнӗ, кӳршӗсенчен, тӑвансенчен ыйтнине пӗлтерет шкул ачи. Мӗн-ха вӑл макулатура? Вӑл сывӑ йывӑҫ. Вӑл йывӑҫа касса вакласа кӗнеке-журнал тума яманнине пӗлтерет. Эсир паян пысӑк ӗҫ-пуҫ туса ирттертӗр. Картон ҫеҫ 17 килограмм пуҫтарнӑ. Пластик савӑтсем пӗр кило та 200 грамм. Пӗлетӗр ӗнтӗ, пластик питӗ ҫӑмӑл япала. Пурӗ пӗрле ачасем 1700 тенкӗлӗх хутпа картон пуҫтарнӑ. Укҫан пӗр пайӗпе йытӑсем валли апат туяннӑ. Ӑна вара килсӗр чӗрчунсене усракан центра кайса пачӗҫ. Кунта 90 ытла йытӑ пурӑнать. Кашнине мӑйкӑч, апат савӑчӗ тата уҫӑлма илсе тухмалли хатӗрсем кирлӗ. Юлнӑ укҫа-тенке ҫак япаласене илме пачӗҫ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Галина Титарчук, Сергей Адушкин.